ki ara. Ko te rongo kata mai ara e a te ara. Kei te pehi te mama engari, te maru o te tangata i kore. Koi rā, ka kitea, ka tae te tangata ki te kite, ki hahata ho honu o te aroha o te tangata. Kau mātua katoa, he pakeke, he rangatai, nā i pāteringa o te tangata nei ki rungi i a rātou katoa. Kia te noho ai mātou i rungu te pai ngārangi i takotu ākene, āke, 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 āmen. He was brought into the world by Ngā Pēti. The heavens opened, the light came through, and he was named Takari Mai Te Ata. Ka ngaro nei tēnei momo rangatira, ka moke moke te ao Māori, ka moke moke a Waikato, Tainui, ka moke moke hoki te kiingitanga i tōna kurenga. 2015 when he started, he was part of the first group that started discussions around the construction of the park, the new facility, the student hub, the new marae. He led the conversation to go back to King Tuheitia and request and seek approval and support for the building and construction of a new marae. Last year we were able to go to New York, and Koro was so excited to see the Empire State Building that he made me take his tūranga waiwai jacket that he's wearing now all the way to the top because, quote, "They'll never believe I came here, but they'll see me in my jacket and they'll know it's me." Wari te koutou tana pakeke, i tīmata te hinga o te tungane nei, i roti ngā marama e whā rima nei, engari kia hoki atu tātou ki te tau rua mano te kaumaiwa, i ki te au te timatanga o te matera, te mate puku puku o te tāne nei, ko ira te mate. Ki pane ke pane, ki tūru ki tūru, ki pane ke pane. Whanau mai i te mautere i tuakau, i te puaha Waikato, ko te werenga o kapu. I whanau mai i reira engari i tupuake i konei. Nā te tonongatanga o ako tūpuna whareiti rau ko nukupera, haere mai ngetei o te puaha ki te awhina mai i a rātou i konei. Noho me ki ai whare pēke noi hone i rātou i raro nāna i te tahatika o te awa. Nā te puea i whakaritea ko koe ka noho i raro nāna. I te wā o te tamarikitanga e tutu. He ramoike, e tutu, e whakatinihanga, e rāhuatanga katoa te tamariki. Engari nā te kaumātuatanga, e te moingatanga i tana wahine, ka whiwhi te pāhareke, i reira ka uru te wairua ki roto i aia, ne? Ko te rātau hinga, he uri nā wairere, kei tauhau, tauhei te marae, nā, engari koe rā tana hoa, ko te rātau hinga. Te wera te tua, pitua, taki e. Ki te moana kau, e nā te urua te tangata ki wahora, te karu putu putu. A koa ona tutu katoa me ona mātauranga katoa, tupuake i roti te kingita. Ka noho i rungi te pai, ona koro ka hoki ano te mahara ki te āuatanga o te tupuranga o te tangata nei, i rungi te marae nei. Eke panuku, eke tangaro, hara mai te toki, haumie, Ko hania ki taupiri, ki te takiwa o taupiri, ki te maunga o te mata o tūtonga, ka takoto i te taho tana matua, ia te nuke, ka takoto mai i reira, kei reira katoa tana whaia atoto nei, tana matua atoto nei, me ngā whāngai katoa, ngā wahine i whakatupuake e tangata nei, i wainganu i a rātou, he whātahi ngā wahine nei. Tai noa tu ki tana whaia toto. Kia mau ki ngā tinga ke aroha ki te tangata, ko i rana tana ohaki, ne? Haha i tu atu tēnā. Aha koa tinihanga, aha koa i tutu te āhua, e ngari nā te kaumātuatanga, ka hoki mai te tikanga. Te tikanga au taina ki runga iaia, po te taha ki te kingitanga tēnei, po tātou kingi e noho ake nei. Koe rā tana ohaki.
te reo, te take.